Паян Михаил Игнатьев хӑйӗн хушӑвӗпе Иван Моторина премьер-министр должноҫӗнче ҫирӗплетрӗ. Кун хыҫҫӑн вӗсем правительство тытӑмне тишкерчӗҫ. Калаҫӑва Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗн тата республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Юрий Васильев хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев экономикӑна аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлемеллине, суйлав вӑхӑтӗнче халӑха шантарнӑ ыйтусене те кун йӗркинчен кӑлармалла маррине каларӗ. Республика Правительствине йӗркеленӗ чухне ҫакна шута илме сӗнчӗ. Министрсен кабинетне мӗнле улшӑнусем кӗртесси пирки Иван Моторин каласа пачӗ. Республикӑри ултӑ министр халиччен правительство председателӗн ҫумӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Малашне премьер-министрӑн икӗ ҫум ҫеҫ пулӗ. Анчах вӗсем министр тивӗҫӗсене пурнӑҫламӗҫ. Унсӑр пуҫне Сывлӑх сыхлав министерстви икӗ пая пайланӗ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министерстви хушӑнӗ. Унпа халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх служби пӗрлешӗ. Чӑваш Республикинчи чӗр чун тӗнчипе вӗсем пурӑнакан вырӑна упрас тата йӗркелес енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитетне пӗтерӗҫ. Ун тивӗҫӗсене ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн министерствине парӗҫ. Пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви малашне патшалӑх комитечӗ пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак улшӑнусене ырларӗ. Вӗсем федераци влаҫ органӗсемпе пӗр килӗҫ. Улшӑнусене пула патшалӑх служащийӗсен йышӗ ӳсмӗ, терӗ Юрий Васильев. Пачах тепӗр майлӑ, ҫитес ҫул вӗҫӗччен 10% ытла чакӗ, 1368 ҫын пулӗ.